Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhatun April nisim 13, Sunday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Foothill Naga Joint Action Committee tia kiminvo hon, janhi April nisim 12 Saturday nikho chun press release khat ana sodoh uvin. Chuche press release chun aseina, Milong ho hi gal le tol a panpi tum neilou, neutral hina tuchah jing le chamna le mona um jing dei jing dan in akisei uvin. Chule tu chunga Leilon gamsunga thilsoh chu tohgon ana umsah a kibol hi dan in Milong ho chun aphongdoh uvin. Chutia milham him le thal kichoi ho le thingnoi mi ho mi bulu dinga kisol chu Naga nam pumpi a dinga tijat umtah sohdoh ahitai tin jong aphongdoh uve. Kapu kapa teuvin, nachung uva thilpha ana bol uvin, nam le bit a ana umna ding u le chenna ding mun hon ana peuvin ahinla, nanghon avel vel in thagum napan uvin, semthu thusim ho mangchan gam le go ho neichu jing uvin. Chutia nachalona ho chun kaphatna ho le kakitem jouna ho akhokhel soh hel ahitai tin jong aphongdoh uve. Chuche Milong ho chun Kukite chunga gahna point thum ana peuvin. Kuki galjam ho, refugee ho, meithal kichoi milham ho le group ho jousen, Milong hon akineppi pipen u Southern Nagalim gamsunga nachalona ho jouse nangah diu chule na member hovin avela natoh natham chule che le vale abol uva ahile ama aman mona jouse kipoh ding. Chukit le agam neitih tah ho Naga ho chu Central le State Force hon venbitna apeh jou lou u ahitah toh lhona, kagam u le kamipi ho venbitna dinga thaneina lhingset kanei u ahin, kabol thei chan u kahin bol diu chule Milong ho thipbeh cha a um ding kahi tapouve tin ahin phongdoh tauve. Meitei terrorist ho dia Arambai Tenggol hon tuni kho a Thangting mol a Laihouva kal ding agotnau thu toh kisai chun, Kuki Inpi Churachandpur le anoiya kikhailha CSO ho jousen thulhuhna khat ana sem uvin, April nisim 13 tu jingkah lam nidan 10 teng le district sunga nupi jousen Kukite gamsung ilhang sung uva sit-in protest against Meitei entering our ancestral land kibol ding ahi jeh in, haosa jousen akho cheh uva sit-in protest a pang dinga nupi ho jouse asol chehna ding uvin thu ana peuve. Sit-in protest toumun kiphinna chu mun thuma tou ding ahiuvin, Zalenphai, Gothol le Khosabung hiding ahi. Sit-in protest kibolna a panla ding ho agamkai dungjuiyin mopohna ana hoppeh uvin, chule defence lampanga mopoh ding jong ana hoppeh uvin. Khosabung chu Khosabung defence hon amopoh diu, Gothol chu Gothol defence hon amopoh diu chule New Zalenphai chu Kangvai area defence hon amopoh diu ahi. Chule all round security lampang hi Joint Defence Thangting area hon mopoh diuvin aphongdoh uve. Mun thum jena sit-in protest toumun kiphinna kibol ding ahin, Thangting area defence ho le KWU chule KKL hon avetsui diu ahi. Achesa April nisim 5 nikho a New Delhi muna Kuki Zo Council, Kuki Inpi Manipur, Zomi Council le Hmar Inpui palai ho Delhi khopia meeting a akalson nauva chun, meeting a alhahsam nau phabep ho Meitei social scientist dana kisei Danabir Laishram in ana tahlang ho chu World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC hon a social media u WhatsApp channel a ana tahdoh kit uve. Kuki palai ho body language ho aumchan akhanchan ho chun Meitei palai ho akimaitopi theilou diu chu kichehsel ahin, Kuki palai hon chuche Meitei palai ho chu face to face a akimaitopi theilou hel diu ahi tin jong aphongdoh e. Chule Kuki lamkai lubuh khat chuche meeting a chun ana dingdoh in, Meitei palai ho chu pachatna ana pen, hichu Kuki palai ho a dinga minus point khat ahin, chule Kuki palai ho chun Ministry of Home Affairs, MHA te bula seikhom dinga Kuki hon adinmun ho precondition ana pe hileu, chuche thu ho chu meeting a aseikhom thei diu ahin, chule Kuki palai ho chun thuchaina umtheilou beh ding narrative ho, jou thu ho amangcha uve tin jong aphongdoh in, chule amapan aseibena Kuki palai ho chu meeting akichai chan gei atou uvin, ahinlah Kukite phatchomna ding agenda imacha ana podoh pouve tin Danabir Laishram kitipa chun Kuki lamkai ho themmo ana chan e. Chutia Danabir Laishram in asei nung chun, WKZIC hon chuche thu toh kisai chun seile sah ana nei uvin, tribe leader maimai ho, local politics jong handle hahsa sa ho, toksa a kilop ten ho chu namdang hon nam pumpi anoisena bep u asohdoh tauve tin aphongdoh uvin. Chule WKZIC hon 15 February 2025 nikho a declaration ana podoh nauva ana sei u, Government of India toh Kukiten talks aneina houva intellectual ho, academician ho, chule haosa ho le houbung lamkai ho jong pansah teitei ding atiu chu ahi teitei ngai ahi tin WKZIC hon aphongdoh uve. Imphal Times thusoh hon nehguh chahguh kibolna thu toh kisai a thuphon ana sodoh jeh u chun legal notice khat amu kit tauvin, dangka crore 100 leusah ahina dingin case ana neilo tauve. Imphal Times a Chief Editor le Editor chunga Manipur State Power Company Limited, MSPCL a Managing Director in court a case file ana bol a, Imphal Times hon eisumin seuve tia dangka crore 100 leusah hihen tia court a ngehna ana pelut ahi. Imphal Times hon achesa March nisim 29 nikho chun Manipur State Power Company Limited, MSPCL a Managing Director in staff ho promotion peh ding chule alhalo kalsah ding tin staff ho mi 250 vel ho chunga nehguh ana kilah e tia ana sodoh u ahi. Imphal Times in chuche thusoh abolnau chunga aphotchetna evidence hoisel a anei u ahidan thu ho jong aphongdoh uvin, chule thusoh asodoh sau chu nunglahdoh ding kigolou hel ding ahi tin jong aphongdoh uve. Jani masa April nisim 11 nikho chun Thanlon Police Station hopsung Pherzawl District Leijangphai muna numei chapang khat ana kithana thu toh kisai chun, Police hon Pherzawl District Thanlon Police Station hopsung Songsang khomi khat Kammalsom Singson kum 21 vel mi chu Thanlon Police Station hopsunga um Khokhen khosunga agamandoh tauve tin Manipur Police hon ahin sodoh uve. Security Force hon Meitei terrorist KCP PWG a active cadre khat chu Imphal East District, Porompat Police Station hopsungin ana mandoh uvin, chule Security Force hon mun phabep a search operation abolnauva chun Bishnupur District, Seitol khovel lah ho a konin galmanchah tamtah ana mandoh uve. Chumuna galmanchah amatdoh ho chu INSAS rifle khat, bolt action rifle khat, modify kibol rifle khat, double barrel khat le galmanchah adang tamtah ana mandoh uve. Chule Tengnoupal District, Tengnoupal Police Station hopsung, Yangoupokpi vel a border pillar number 87 vel a konin Security Force hon galmanchah INSAS magazine ni, AK magazine ni, INSAS meichang chang 90 toh meichang bomb chang tamtah ana mandoh uve. Chule Imphal West District, Phayeng vel a konin jong Security Force hon galmanchah tamtah ana mandoh uvin chule Imphal West District, Sekmai Police Station hopsunga konin jong carbine khat, 303 rifle khat, hand grenade 18 toh bomb chang meichang tamtah ana mandoh uve. Thusoh ichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.